Lemonti saat ini ditutupin pakai koran dulu ya. Lemonti berarti Sanjaya Trans ya? Foxy. Iya. Kalau nggak salah dirombak JB3 ya yang bagian Spion belakang ya. kita memakai spion JB5. Terus spionnya JB5? Spion JB5. Wih, beda ini ya. Infonya juga warnanya juga ganti, dashboard juga diganti. bukan kuning lagi nanti. Modal